Earst noch mar even wat iten yn 'e bealch ha, want as je sa mei dat lege mage it fjild yn moatte, dat is ek niks. Ah. En hoe spuitsje se? Ja, lekker pittig. Ja, hjir sit noch wat pit yn. Want mar hjir hat hier de diskjes út de winkel, hat, dat is allegear wetter, hè. Dat meitsje je nergens nei. Dit bin gleon op 'e tonge. Dus ja. Kinst dadelijk zoals een speer op een fiets. Ja, wel. Uh, even sjen hoe't it by it fee liket. Mar uh, dit is wol in bytsje hoe't de wike derút sjocht. Even de fyts pakke, even nei de kij. Ja, wist. Dan binne we de lannen der even yn en it fjild yn en de reden wat dalen en even yn de tún. En, uh, no, en, ik moat wat op de âld minske passe. No, sa wat. En uh, ja, je ha it fierste folle yn 'e holle fansels, mar sjoch, dit is folle mear sa. Je moatte it in bytsje oersichtlik ha. Hè, dat is dan in bytsje geniete kinst. Ah, hoe wie it mei jimme? Hey. Ja. Hoe wie it mei jimme? Noch gjin lytse kealtsjes? Nee, wiene der noch gjin kealtsjes? Ja, de bannen, die, de bannen lit al los, mar. Nou, se stean der kreas by, of net? Ja, moai net. Hey. Ja. Nee, want sjoch, foar de hobby dan stekke wat besjes en it binne moaie natuerkleuren. Ik ha altyd in kleurke man west, ja, en dan wolst der ek net hiel út, want dan kinst se wol fuortdwaan, mar ja, dan hast ek neat, hè. En dan kinst hjir noch ris even hinne en sa. Even de natuer yn, hast ek noch even in doel om it fjild yn. Even by de besjes sjen. Hey. Uh, Frâns? Ja? Wêr gean jo no hinne? Oh, wy sjogge even by de oereik. In hiel âlde eik. En dizze beam dêr, eh, doe't ik sa'n jonge wie, dan siet ik altyd yn dizze beam, wit ik wol. Sjen oft ik der noch yn komme kin, want ik bin like stiif as in doar. Dat ik net mear lykas it west hat. Even sjen, hear. Dat we dat noch oprêde kinne. Ja. Sjoch, dan sit ik sa moai sa yn dy beam sa. En ik koe noch wol in hiele middei sa sitte, witst wol. En dan kin ik fan alle kanten sjen as der wat oankomt. En dan hie ik it fee allegear sa moai om my hinne sa. Mar de klauterst der noch frij maklik yn. No, sjoch, der wurdt no wer wat liniger, hè. Jierren lyn, sis mar, no, doe't ik sa siik wie, doe moast se fan 't winter moast se my yn it sikehûs mei fjouwer man fan it iene bêd nei it oare sjouwe. Ja, en no, ik tink, it is gebeurd. Ja, hie net tocht dat ik hjir wer yn dizze beam sitte soe. As de minsken hjir no fan de simmer yn de omkriten oan it omfytsen binne en se hâlde by jim wat yn de gaten, dan soenen se Frâns ek noch wolris treffe kinne. No sa, ja, dan moat se de ferrekiker al mei ha, tink, mar ja, sjocht hjir no ek noch moai om Frammers by en yn de beam sit, dan wie it hielendal klear, hè? Mar ja, wy kinne net alles ha. Ja.